Maromaro raha hitatsika agnatin'ny Facebook eo. Io koa ro mpanoagna bongo tsy miteky reto, bongo fa tsy miteky ro mbola manoagna sady miposy, tsy asa voatekindro amin'ny ilany andrefa agny io bongo nosilonjo amin'ny ilany antignana io fa io tsika mahita izy. Vahoaka ny tompon'ny fahefagna sa anareo tompon'ny vola maloto. Atombontsika baka lakoty le raha. Ny zava-dehibe volaniko aminareo agnatomboako izy baka lakoty, vandy ary mbola vandy andesiny ty filoha zegny andrendrendro ty folotso tampotongona vandy ary mbola mavandy ary mavandy. Egnatra ho an'ny firenena, egnatra ho an'izao tontolo zao, ary indrindra egnatra ho an'ny resaka sport zegny. Salut Asimo, salut jiaby anareo, jiaby. Egnatra ho an'ny sport ho za koa olo nahateraka za, olo heko tsapako fa mahabe za niteza za amin'ny rariny, ke navandesako indroe intelo na impolo, za fa nilevimbelo. Sport koragna eto. Atsika jiaby zao mahay maregny fa vavana boaka ngay razozo hoe tsy ambela hiala eto Madagasikara reto jeune tanora nanagna maizy azy tamin'ny resaka CHAN, Coupe d'Afrique, champion d'Afrique, nampanongavo nameriny nagnapody zegny marimariny kokoa, nagnapody ny lazany baolina kitra eto Madagasikara. Tsy haiko le zalahy Andry Rajoelina ty mandinika raha volagniny sa hoe efa zinzin. Aloha taoko hoe efa zinzin. Any ka aminakay izy ataoko hoe mikapokapoko. Ro jeune misao malabolo mazanaka anao, sa ro io zafinao. Tongtong ro so malabolo, est-ce que anao ndraiky nagnampy mba azovy sport nampianao ta Madagasikara? Ko tsy efa avy amin'ny demi-finale, quart de finale, finale, io anao fa magnano copie tsy zanakanao, monsieur le président. Kenyany zanakan'olo, io spécialité ndro, io talent ndro, ary sakana tsy mahazo mandeha any ivelany. Nagnino zanakanao basy mandeha ivelany? Magnino zanakanareo mandeha ivelany? Magnino zanakanareo vadinareo, asidinareo, avanareo apetrakanareo ivelany? Nagnino tsy apetrakanareo Madagasikara? Valia baka. Fotony fa maro baka nareo mamono motro tsy amy rano agnatin'ny réseaux sociaux. Valia baka zoky be. Nagnino zanakanao nandeha nalefanao andafy nangalanao nationalité 8 cm. Vadinao napetrakanao andafy. Ny fiagnakaviagnanao. Fa nagnino tsy apetrakanao Madagasikara? Reto jeune reto antegna anaovanao IST, interdit sortie de territoire. Reo mazanakanao. Reo mavilominao. Ndre vahoaka malagasy tagnatin'ny 16 ans tsy voavelogninao. Niananao ndeha nakagna zanakan'olo. Carrière zanakan'olo potenao fa zanakanao ndraiky nalefanao aboko mandeha mandafy tanindrazana. Tseniky vita raha ataonareo amin'ny ambario be io. Tseniky vita raha ataonareo amin'ny amfaritra avaratra io. Tseniky vita raha ataonareo Madagasikara. Ke zanakan'olo tsy nivilominao. Wala tsary namianao biberon, ke niany ro na era nisy lalagna iboandro andeha sakananao. Zegny ane volagninay hoe fa tsy voasitriky ny Rajoelina intsony le maha-dictateur izy. Anao dictateur, tianao tsy tianao fa izy zegny.
tsary nisy fitondragna malagasy nitondra teo nanakagna pilaloha malagasy maheky tsy mahazo mandeha ivelany koa nagnano zegny ry Arsène Malabara tsy nandeha Somatan Lance premier division nefa zegny koa nisy raha karaha zegny Eric Rabesan-Dratagna tsy nandeha Somatan PSG sy ny sisa tsy voatanisa firy zanaka ny avaratra zanaka ny Ambaribe zanaka ny Mazenga misoma la Réunion misoma Maurice atsika mikoragna azy io firy zanaka n'olo mipetraka en France nefa ny gasy reny misoma amin'ny équipe maventy rango amin'ny katita kely jusqu'à amin'ny maventy niany anao zanaka anao milebaleba mandrava tanàna mandafy tanindrazana miaraka aminao babandreo renindreo zanaka n'olo andesaka ananao aza magneky zegny anareo ry jeune carrière anareo noavinareo mare zahava misy olo andeha angalanareo mandiana izy mababanareo sa izy mamanareo ndre zanany toy nalefany anareo manamono olo sa anareo namadiky volamena mivadiky vy ndre namadiky volamena mivadiky vy fa tsy voasambotrinao ary tsy voaretenao enquête tsy natao fa zanaka n'olo anao nagnampireo rangoro hely Somalapoly anao nagnefa écolazindreo Somalapoly ndraiky ny ramboursenao volandreo nampianariny babandreo ndraiky mamandreo Somalapoly ny andro andesakananao tsy mahazo miboaka roy makaranareo mpandafy tanindrazana roy makaranareo mpagnondrana repirenena rehefa tatra mariny de milefandafy ambilaro mandeha amin'ny angovondreo hakindreo zegny afa anao boka tsy tianao teo mavandy nefa nanao numéro 1 monde entier koa vandy za tsy eniky nahita ho za un président karanao dans le monde entier raha Jojo anao mavandy rango amin'ny katita kely jusqu'à mivantobantony jusqu'à mizokizokiny jusqu'à ray aman-dreny zalavandesanao ray aman-dreny eky ny volagna navandesany za indroe amampolo ny za nasainy nandeha bureaunazy za tsisy valeur namiany za non Rajoelina Moustapha ministre ny sport enareo valerany maître kira zegny enareo nagnakory zany valeurany maître kira non kerakara zegny ndre maître kira fo navandesanao igny ane materaka anao ndre za matoky izy koa izy niteraka ambosany anao zafiny Rajoelina Moustapha ministre du sport vous êtes vraiment malade matoaro maheraro tia matia andeha agnabonabonareo koa anareo karaha misy ministre ny culture mba agnontania ministre ny culture anao koa ny Rajoelina azave hoe ino madikan'le hoe lahataka andrainy teny gasy masafa zegny ino naveny malagasy taloha vola hoe lahataka andrainy parce que mila agnabonabon'ny ray aman-dreniny izy matoa ray aman-drenindreo ny kofoko nandafo fanagnana nandafo aregna nihina sabeta aligny matragna birana fitiavandreo zanakandreo mba ty boaka amin'ny angovondreo fa tsy karaha zanaka anareo miboaka amin'ny angovony vahoaka aza sakana naka conseil fambarako anareo zandry nareo Paul Lakitro anareo mpagna sport marefaka mare aza kadaleny Rajoelina anareo fa amotiky carrière anareo ny objectif nany to anareo avy karaha zanany ka hoe mipetraka andafy mahera mivanga diplôme mandiana koa misy club na club farany bobomajo en Europe tsy haiko Arabie Saoudite tsy haiko en Algérie mandiana aleo boka tandrignesatsika volagna ngiahy ray aman-dreny mialatsiny za tafagnano ngiahy aleo tandrignesatsika
volagna ray aman-dreny zany maître kira zany zegny neny volaniko teto niany foanao nahay Barea io fa talohany Barea volaniko aminao Rajoel nisy Club M nisy Scorpion misy tsy haiko maingo misy tsy haiko Maki zay voanavy Barea fanjakagna mitondra teto tam'izany andro zany tsary nisy nanakagna hoe ka tsy mahazo mandeha nao tamy maître kira nisy raha zay aia izy io aia place-nazy io anareo mpanogna Rajoel magnaposizy agnatin'ny lavaka reto mba nisy nahatsapa-jery anareo hoe mbola misy anie zany maître kira zany tsy vitan'izy nampianatra olona hay ary mbola nilalôboly nampalaza Madagasikara na kaino raha hoe Pelé d'Afrique Roger Mila teo Makanaki teo Georges Weah teo tsary nikaigna Pelé d'Afrique zay maître kira nikaigna Pelé d'Afrique niany izy marary izy mba nagnato mba nivolagna aminao vandy ategnao aminazy zala rivaoaka malagasy aminaka za zoko be volagna izy koa olo karaha Rajoel io sy ny mpitariky izy sy mipanoagna izy mivolagna fa hoe mandroso ary misy ny proximité fagnataongana population ialafa masantoko ndray aman-dreny maleo miteraka rô foa vandesandro tandrignesantsika maître kira tsy tokony hoe gasy mainty izy fivolanandreo ahiny tsy tokony hoe place misy azy fa any agnanareo mpiana andro sabotsy tam'izay zahay fa tafilitsy amin'ny Sodoany amin'ny aéroport eny misy communiqué baka amin'ny bureau mpiasan'ny Taivato tao tam'izany hoe un certain kira Michel Touy ilainay handalo au bureau de contrôle farany zotry le commandant amin'ny aéroplane io baka any fa ino problème ato tena nazava moa raha ohatrany bureau tao hoe olo ty tsy mahazo miala eto tsy mahazo mandeha zay nambaran'ireo tsy mahazo mandeha fa ino antony pasazy raiky nambaran'olo re atara olo raha manahaka an'io ambaranareo ny maro de tam'izay manko nanazava reo tao fa olo ty tsy mahazo miala eto Madagasikara eto fa ino ny antony olo mangana Madagasikara olo ty ka tsy mahazo miala eto baiko ny anay zay nahazo ino jusque zavanany mahatsiaro mijaly hanan'ireo ataoko anohatsy zao lereo so de manahaka amin'ny maître kira fa tazomina oeto le olo nefa tsy rarahinareo bakao ohatran'izay zany mahazo hoe haiko nefa baiko baka fanjakana ne nahazo eto am'izay retraite 2025 zao ka za koa zay no tsisy avancement zao nja raiky tam'izay fa niazazoko avao boio fa trano aty anila zay tsy ma hoe manantrano eto fa manofa vidiny sarabongony raiky mety fa hainao vasa vidy mary mety fa hainao fa zao tsy salama tsy rahahiny fanjakana o zao zay tena marina tamin'ny 2019 nifakahita zay sy président Andry Rajoelina aleo hoe mandehana bureau fiasako Madagasikara any fa ho raisiko anao tamin'ny 2019 2025 tsika zao Taivato teny koa zay fakahita misy fotoa koa zay tamin'ny fitokana club terrain manarapelitsy zay tamahitsy taroy nanararaotsy ndraiky aho hoy zaho mavandy tsy latsaky ny folo namonjy azy amin'ny bureau fiasana io koa zany arety goty de io koa mafamia raiky fa tsy salama saka sy ny arety kibony zany amin'ny tena tsy salama zany amin'ny kibony fa manao marary tena marary tena mandamaka mpandrina izy zao lafa tena afy le arety zay na vola tsy aboina zany tsy satria fa vola sakafo ihany tsy zazary le sakafo nefa io olo famiha be
dia mba nitarainy président za efa nanompo tamin'ny 2019 zay hatramin'izao mba mitarainy président 034 18 zay 2019 ray aman-dreny nanagna na izy azy nanandratra avo ny baolina kitra teto Madagasikara avandesanao Rajoelina. Io ny volaniko aminareo, olombelo la olo sa monstre. Io olo materaka anao. Nde izy koa izy mbola fa jeunesse nazy niteraka mbola 17 ans na 18 ans, anao fa considérena karaha zafiny. Olo fa izy io mbo velogno ngataka amivinagnahary sy ny razana anao agnaty satroka maître Kira. Olo ava andro iainana anao zalahy. Ino 15 ans mbola retiretin'azy tamin'izy mbola mpampianatra. Tsara ny ova. 2019 naveriverinao izy mandiana bureau naka. Tsy alenao, tsy ataonao sira, tsy ataonao blé, même eau de javel. Olombelogno nareo. Apetrako aminareo jiaby fagnotaniana. Olombelogno zegny olo andeha ngataka 3e mandat. Nde 16 ans izy fa namono tanora. Firy tanora nivoneny fitondragna ty. Io nde matindragnahary, nde matindrazana, zay tsy mahay raha enay hoe fitondragna ty namono jeune. Ary mbola mamono jeune. Za teto fo nagnambaranareo. Biby olona Rajoelina mamono atsika. Fa tsisy hoe ke Belladonna, tsy haiko Datora, tsy haiko nino. Ray aman-dreny managna na izy azy teto amin'ny firenena, nanagna ny lazany tany Afrika, Europa ny quiky, ndraiky nagname izy agnarana Europiana FIFA hoe Pelé africain. Tsy asianareo valeur. Ratsy raha mahazatra anareo. Io volaniko, anareo masantoko setoany mahamay antsiradrano kely antsy. Tsy razanan'olo anareo zalahy. Vadiny nagnazava. Marary izy. Ary gotony tegna mamango izy. Avandesanao izy. Avezivezinao olo be mandeha amin'ny bureau-nao tsy asianao de javel, tsy blé. Olo be mavandy tsy tsara. Koa tsaro atsika teto na avy nisy fandaharagna za koa tsy diso tamy TV Plus. Maranta Jean de Dieu, Mapara 2, ndraiky Zama Patrick. Atsika nahay tamin'igny nisy le fandaharagna nataon'ny TV Plus. Zama Patrick nivolagna hoe tamin'ingahy Maranta Jean de Dieu hoe anareo kaza mavandy. Ny alamboetry toliara jiaby hoe fa Maranta Jean de Dieu matao mavandy. Keny antina ino anareo tsy mialamboetry. Rajoelina mavandy amin'ny ray aman-dreny maître Cure. Magnino? Za prefera lavitra, za mikoezy maître Cure miala satry, tsy karaza magnatra Maranta Jean de Dieu. Ino malototsy nataony Maranta Jean de Dieu? Jusqu'à 9 nazy, tatra nagnano aferany Jamala tamin'ny 4-4 toliara. Est-ce que ny samborinareo niany? Est-ce que ny gadrenareo niany? Est-ce que nanaovanareo arrestation? Non, tsy nataonareo. Fa nareo mianakavy ny alamboetry, Zama Patrick nivolao hoe aza mavandy. Mavandy anareo? Ke anao Rajoelina anao atragno ny vandy sady lapany masonge. Mampieso, mavandy. Zay boka termanao tamin'ny propagandinao. Anao tegna mampieso, ny tegna mavandy, ny baribary. Soyany! Izy tompiny maître Kira nagnambarany mariny. Nampandiany zao izy une fois, 2 fois, misy ata impolo hoe tongavagny amin'ny broako anao.
zala io mazafinao sa io tsy haiko zanakanao sa io mialy ndeha vandesanao za nahita karakory fisomany metre kira zegny za nahe karakory lazany metre kira zegny za nagnambarana rony io tereneny robatondro io ambody vano io metre kira somatio feno io stade io ambarako anaro ry ravaltera tamizegny zay tambarobe to nisy gôly maeka ine hoe papango ry abody lanzizy ry Patrice ry Saïd Pelé nanandratra avony football zegny ary ro jiaby tognoniko aminareo zegny zanakalakoty aby koty tsy niany koty maera tsy niany koty nanandratra avo lazany Madagasikara fa ty fisenaro club 48 ty no magnapotiky Madagasikara ary magnapotiky mamono ny tanora Madagasikara zegny naviako mivola tatony tato hoe fa tsisy olo maty hoe Madagasikara maty jeune ndray 50 ans tsy azony jeune zo io vonegna ke zegny anareo nde angataka 3e mandat zay maregnareo nangery an-tany masiny sa zay nandika tany fady ke lera koa azo managna constitution io valia baka anareo jiaby magnasary mivolavolagna ao io amy réseaux sociaux io azovy managna ny constitution io tamy 2010 rajoela nandro Ramatsilagny izy niany lalagna n'olo jiaby anao ndray rajoela anao ndray razozo anao ndray belaginy kofa lalagna nin'olo jiaby fa tsy raha olo dinary mitaty rano-kena ry magnano mahay lalagna nefa mipandika lalagna tsy ry azovy directeur ny communication tsy madame ny Maradona tsy azovy arety général Lacasse ataoko Lacasse baka agnaranazy parce que feny Fatimby andafy aty baka anao koa fa mitady Fatimby c'est-à-dire pièce détachée anao mandeha Lacasse tsy général Lacasse mandeha mangadala olo eto mbo idiratsika ro baka io ro telo mianada ro mbo idiratsika baka io telo mianada sa telo mirala telo mianada mba eritrereta koa ny zala 15 ans retiretiny maître kira mbola tsary miova mbola izy retirety tamin'izy volina mpianatra nefa ny zaza tanora na mpianariny zegny maître kira zegny fa maro loso manam-pahaizana mbola retiretinazy tamin'ny tognandrany jusqu'à niantso miova mbola tsy azony koa niambo mbola amle retirety normal tsy agnamezako tsigny anao ko anao ny reklamo zokray mandreny maître kira karakory mandeha tondroagny efanao volany knapy 55 milliards tsy mipody ndraiky niany knapy sy banky jofo 25 milliards naleny aingo Ravatomanga 55 milliards naleny Nena Tekabija fahita knapy koa tsy banky knapy n'est privé caisse nationale provéance okazava aminareo caisse nationale de la provéance et des sociales nataonareo loaka kitapony knapy 55 milliards plus 25 milliards efa mandeha ta 80 milliards bofonareo tamin'ny knapy ary za mino matoky fa maromaro ny zokolarin mandreny maître kira mijaly amy retiretinazy mazava ho azy atsika tsy andeha lavitra secret fira mipiasa ny secret mitosy retraite normal
plus complément de retraite ndro tsisy nefa ndro olo magnefa trano ro tsy olo misy trano ro tsy misy olo garage nde tomobily tsy anagnandro ro bofenareo volandro mais non oh andeha zegny olo mitia firenena zegny olo mampandroso firenena mbo hitanareo sinema andeha tondrajoela zao andeha toliaragny izy agnamboatra trano tatatatata boka izy mivola metre kira mifindrato anao fa omeko anao foko madio nandesiko ambava ty trano ty ameko anao fatara zay boka mahazatra ratsy anareo asasain'olo alen'olo baraka volombolain'olo io vao koropaka fatara eko besima mampalahelo le toetsaigny mampalahelo metre kira karaha iny afarany zalahy tany misy fanjakagna Madagasikara tany misy ministère sport Madagasikara non za matoky volaniko maromaroa nareo ray aman-dreny mbola velogno agny mijaly ihakinareo amin'ny angovinareo tsy feny fanjakagna ty miboaha mivolagno karaha nataony zoky ray aman-dreny metre kira fa maro ray aman-dreny agny tsy mitosy retraite plus complément fa maro renin-jaza tsy mitosy volan-jaza agny apokoro mivola fa tsy nisy navita ohatra ny rajoela mais oui tsy nisy navitavitany parce que izy namono olo nampijaly olo nampikilafiky Madagasikara nandoaka Madagasikara mipaka amy janty coulé au fond de la mer tsy senatra nareo zao ino raha ndeha ataonareo metre kira zao io izy ary tokony faela anareo koa olobe mpitondra surtout anareo amy ministère en sport tokony faela metre kira namezanareo chevalier de l'ordre national ndre agnabognabony zegny koa mbola namezanareo izy non mbola naboakany ino fagnamezagna nameny FIFA izy Fédération internationale de football amateur zay boka FIFA tsotrany rajoela koa fambaranareo izy Fédération internationale de football amateur zay natao hoe FIFA tsotranao rajoela plus coupe lehibe indrindra nazondreo tamin'ny fotoagnan'izy mbola nsaona plus les médailles sasatsasa miala zegny efa teo mbaleo valise izy damama au fond de la caisse tsy miexiste aminareo mihitsy ry zany lazany ray aman-dreny nanagna na izy zegny mampalelo za tsy magname tsiny volanko raha lako Arsène Malabara agnisan'ny malagasy voalohany soma tamy Ligue 1 en France aia izy io retraite izy nidriky amin'ny école d'entraîneur vita nazo ny école diplôme ny entraîneur anazy izy magnano entraîneur andafy eto mariny tsy ameko tsy izy parce que Madagasikara mpotena roza la any ka le olo malegny Oudéry za commune misy za eto za misoma amy vétéran basket za commune misy za eto za misoma amy vétéran pétanque parce que pétanque io nanagna na izy zo zay tadio Goutary mbola fahavelogno tompo klasy Bongi io ta place kabaro tamy fisomagna pétanque taloha izy boko nifindra io lakory be niavagna io après mezy nataondro tragno vatiny niavagna io zegny medy go mety any volanko zegny tsy professionnel amy pétanque fa nisoma pétanque nahita maso tompo klasy Bongi nisoma tamin'ny eta place kabaro teo
ary izy tia magnano short fotsy agnabo fotsy mahamarin izy amiako izy voninahitrinazy mandre-piadana fa narozy io ry général lakasy mikapokapoko miteniteny foana mbo diratsika izy baka io ke eto zany volagna aminareo ry zandry Baria na iza gnamenareo villa na iza gnamenareo building koa misy club mikaiky anareo andafy mandiana ndre la Réunion ndre Maurice Seychelles mandiana fa tanky ro io kombo io ary mbola hitondra izy nambarany maître teo igny so la io izy ka negny karaha maître kirako mazava igny fitopolo taogno managnamby igny izy ary président de la république mavandy amin'olobe mavandy tsy tsara zala zay ny sport andeha mbaribetsika tsika boko mangala souffle hely tsika mikoragna politique générale amby raha misy zo za fa ela za mivolagna aminay avaratra agny na avaratra andrefa io na avaratra antignana zahay tsisy ray aman-dreny zahay tsisy olobe zahay agnarany fony nifidy député nifidy maire avaratra agny na Majunga zegny na Sava na Diana na Androna tsisy raha pari olo pareta aminay tary nandrendrene loson-dagnahary pea sonamo Jozan igny mba seul député nanagna na izy azy tagny amy tapany avaratra ndrefa nosy Jozan mandre-piadanagna anao azoko la fa miala zay député net jiaby manomboka ambony mamy magnainy boko no mandeha magnandrefa Majunga mahasoa lalagny mainty rano jiaby egny gadaboiky tsisy raha pari ino tiako avia malaza boka zao amin'ny Facebook ao fanambariko anareo teto raha zegny reto fitondragna reto spécialité ndreo baka mamonomotry tsy amy rano akory mataonareo faty rano ke nareo monomotry tsy amy rano même nareo mampiasa skili le araiky poudre igny mamonomotry igny tsy possible nareo afaty motro parce que vahoaka fa tonga saigny ary zahay le tsy tianareo le volagny radio ela hoe tsy olo roa amby folo telo amby folo dimy amby folo no amadiky saigny zahay amadiky saigny ny vahoaka ary amoha vahoaka amy torimasony fa ampy 16 ans nataonareo zegny na zao andeha mpivolagninareo amy Facebook na amy télévision na ia zahay avozonareo ty amoha vahoaka tsy possible ary tsy sandra zay ndeha avandy amy vahoaka zay tsy karaha anao lapany masonzy tragnony vandy ben oui ny raha misy ivolagnako hoe tsisy olobe minay aleva anareo ono raha volagniko ty isaka fitondragna ty misy scandale ataondreo ke vamban'izao tontolo zao na tatratsika vahoaka malagasy magnirika le compte fake ro magnaboaka raha hafa den den tanianao za zamo sintragny tsy nagnano député ialako tsino aminao Bernardin den rotsaka sitragna anao tsy nagnano député zamo fa ino anzay ndraiky mbo misira anazy araiky teo bon
mamonomotra tsy amy rano wala tsy amy skili reto mpitondra reto ro tompony fo mampamoaka hegnindro asiako entre parenthèse anao nahotan'za ia fo d'un musicien député d'un musicien assemblée nationale izy mampitsinjaka ro jiaby eo igny ro jiaby gadrikatraka bon en bref ny raha misy zavanareo ny poko affaire-ny cocaïne tambariobe nitakonandreo raha igny amy lidrako nataondreo fa tsy tompiny tegna anazy izy le araiky nandriko raha igny ny poko raha hafa abokandreo raha hafa zio ty mavozo mangorory mandry tsy aly matsagna ro tsy mandy ino amizay raha ataondreo koa zio io na bokondreo koa baka igny nosy rozy nagnino moa raha maloto raha tsy manjary raha montraka jiaby ataonareo baka aminay côté indrindra baka aminay avaratra igny zegny volaniko hoe zay tsisy olobe varatra olobenay ao foagna jiaby verijery oa tsisy olobe varatra ao matoa raha jiaby regny aheliny Tananarivo baka igny amitsika varatra igny amin'ny atsika andrefa ao atsika varatra andrefa anvaratra antignana ao parce que olobe tsika foagna tsisy jery voapende pesosy anka lutovy faritra varatra tampoko zanao baka koa zanakandreo baka fovoan-tany za tsy mivolagna fovoan-tany jiaby zay nagnano izy maloto jiaby hitatsika niboaka baka Ambaribe ndraiky avaratra presque zanakandreo baka fovoan-tany magnotania tegna tsika hoe ino madikany maro zanakanay mianatra amin'ny université Tananarivo na amin'ny université Mpanjakagna na amin'ny université mba privé tsary nisy adalagna nataony zanakanay ny asidinay ny zafinay ny ralahinay ny anabavinay fa magnino anareo avy aminay agny manara tsy fatao tsy ndraiky tsy ndroe tsy ntelo nino maratsy nataony anareo mba valiety zahay tsy enky nampidriky be gny tandrova wala mouton ene fady anareo ajene fa magnino nareo mampidriky raha fady aminay agny mba tiako valinareo zegny na ino navy koa zao nosy rozy ity zanakandry mentso malama mba tsy tongonako raha ratsy aloha taoko hoe mentso malama zanakandry mentso malama ry hoe indry ko si bande d'afoirie mba ino amizay eto apetrako question hoe ino mo asanareo OMC tsy haiko gouverneur tsy haiko député tsy haiko maire tsy haiko nino tsisy andraikitra lenareo amy raha tsy manjary ataon'olo baka antany hafa midriky amy tanànatsika normal za volaniko aminareo tsy gaga tsy lany fagnahy ro olobe tsika nifiditsika navandy amitsika ro normal ro tsy vola fotony ino ta gueule et ferme mifody vava dans le monde aty amizay mahita publication fa baka vatrako fa baka Ambaribe koa ny boan-draty izy koa ndraiky ro agnaboaka article na hoe loi interdiction mampiasa jet ski na hoe interdiction mampibegna bar jusqu'à 23 heures ro numéro 1 za teto fa nivolagna ary matetiky nivolagna ary mbola mpodiko za tsy mitsitsy anao koa fa tsy nagnara nanjara anao riatoko
magnara tsara anao za tsy mitsara fotony Ndragnahary mpitsara fa tsy za. Ny volagna zoky be teto amin'ny Ambaribe volaniko parce que eko tsy jiaby edy tsoko ataonareo jiaby zoky be malegny vahina anareo jiaby maro aminareo itsendriky teraka zay efa niaigny ndraiky garamaso zay efa niaigny ndraiky les oreilles fa za teto ny volagna maro ane za tsy volagna jiaby edy maro ane vahiny tsisy taratasy aminay eo na garamaso izy na les oreilles izy na tsika samy Madagasikara io maro tsisy taratasy amin'ny Ambaribe eo koa baka izy olo baka ivelany maro tsisy falany daty visa ao tsisy séjour eky nefa midoko magnara-maloto aminay eo. Aia nareo amizay? Aia les députés, aia les maires, aia les OMC, les touristes le tsy tendreo volagny fa hoe avoan'ny pression zay ka tsy afaka mihetsika sa fe zay nareo koa tsy afaka mihetsika nenindra maloto ataon'ny vahiny amitsika koa anareo manginy mifody vava non de go tsy volagny ny vahiny mavetaveta zaza madiniky nde anareo agnatin'ny gouvernement volaniko masake mamaly normal ny vahiny magnavetaveta ny zaza madiniky satria nareo amin'ny gouvernement ny agnisan'ny magnapotiky zaza viavy Madagasikara na gouvernement ao zay na magnangy ministre na lehilahy ministre anareo agnisan'ny manapotiky ny zaza madiniky a Madagasikara na iny tsy ampiarinareo le pikira mamony raha io iny fa amin'olo agny ndraiky nareo milingilingy magnanjigny ko fa tsy voafendreo kalsondreo vangoa pikira koa reo ko fa tsy voafendreo stringindreo vangoa pikira koa reo fa reo ny tegna magnapotiky ny zaza tanora anika normal vahiny avy an-tanàna amizay copie-coller ny TV plus raha ataonareo nareo vanjakagna fo magnano volagniny vahiny ka intsaka zay azay magnano koa boko amizay lerany tatra hita malaza aboakan'olo amin'ny réseaux sociaux aboakan'olo amin'ny partout egny lalatina 4 heures bisogny rety rakotondrazavy tsy ekeko eo amelonao nino nagnino tsy tsangananao olo nagnano aferany Jamala taminay cocaïne maro maventy olo agnatin'izigny nagnino tsy tsangananao lalatina amin'ny volaniko eto ministre ny fitsaragna anao volana fa amin'ny tribunal tsisy kolokolo nagnino tsy tsangananareo toizanareo ankety aferany cocaïne taminay to mbola hoany ro mbola maro ary mbola mitoy aferany cocaïne io fa tsy zaza madiniky ary tsy ray aman-dreny magnano fivarotagna hitadiavam-bola ampidiragna zanaka l'école ampianaragna zanaka l'école veritegnandreo nde bloquenareo andeha ia manareo ty andeha ia ke raha tiako volagnina amin'ny jiaby zegny io fa nambarako anareo ty tellement ro mavozo amin'ny raha nisy ta Nepal igny lansendreo maraiky alô mpagnano alerte ny fitondragna reto mpavandy reto sy ny forongon reto lanse lany aloha boasary baka hoe variagna amin'igny vahoaka kelera koa zay koa mbola mivolagna ary mbola mpivolagnin-Dragnahary zay tsy maintsy mialerte peuple malgache parce que zay peuple malgache on est fier d'être malgache eto za miarahaba ny izy mianada nandeha agny soviétique Denise ndraiky Delin nanandratra avo ho an'ny Madagasikara amy resaka azavaka zio koa mandeha koa Los Rose zanakanareo tsy mahafestringinany normal izy tsisy raha hoaniny mihinagna raha tsy fihina voky amizay araiky plaisir araiky
distraction araiky ny ma tsy ny ma fa question petrako aminareo jiaby mpitondra mpanoana indrindra fa nareo mivolagna anareo olobe ray aman-dreny amin'ny faritravaritra premier ministre Zamabe Christian fa magnino tanànatsika robatigny zalahy amy raha tsy manjary de vavanareo jiaby mifody na Majunga na Ambilibe na Ambanja na Diogo na Ambariobe non attends oh stop oleky anareo magnano patrouille pary fokony tany mizaha azovy managna papier azovy tsisy papier azovy misy carte d'identité azovy tsisy lerana anareo ndraiky agnano fifidianana magniraka olo tsy ampitogno magniraka olo tsisy papier tsisy carte d'identité mandeha magnano carte d'identité fao be enareo fa Ambariobe tsisy Diogo tsisy Majunga Toliara aloha atao carte d'identité fao be fa lerany raha maloto anareo jiaby tsisy hita zegny fitondragna mahay mitondra mangalaon-draha le mamay otriny koafy tegna mangalaon-draha maregny vakitragno anao amin'ny Ambariobe anao tsy maregny koa ty zanakan'olo baka ivelany Ambariobe maregny rampo tsy fatao mandika zay nefa magnambaranareo zay tompotany nino raha ndeha ataonareo mitanànany Ambariobe io fa ny ozognonay zay raha tsy manjary ataonareo tsary tsy miboaka ary tsy maintsy ho tratranay tompotanàna fa voaozognonay fa nitifanay rano fa nitifanay tany io tsy vitany razagna anay nagnano taloha zay taranaka afara mbola magnano koa toiza fo raha ataonareo toiza zany efa mivolagna toiza fo milometsy amy kiraro ny fitondragna amizao fotoagna zio sedry sahirana zay boka volagna baka amin'ny Ankarabe agny hoe anao koa sedry sahirana zay anao milometsy amy kiraro basy fitondragna zio milometsy amy kiraro aloha nitirako amy raha zegny vaovao tamy faritry be mazava ny Samborano nampalahelo vaovao tamy faritry be mazava ny Samborano andra vitsivitsy roso zay eto za mitodika ministre ny sécurité publique ministre miadidiny gendarmerie otriny loatra karaha mamenareo reto gendarme reto ka masaky mitariko mamopoko mandroboka sorany vahoaka miteraka amin'ny aretiny raha nisy tamy be mazava ny Samborano ambariko anao il y a quelques jours hoe olo tsy magnino za tsy anogny quartier ary za tsy anogny olo amin'ny avaratra agny volaniko andrahaliny karaha Andramatsagna zay maresaka lalandava ke tamin'ny andran'io andra farivariva misy olo sasany fa mandry misy olo sasany tseniky mandry ny raha nisy oui aloha raha mazava zama asetsika ambiance ely baka ino raha misy reto jeune reto tsy abaka taia ro tsy abaka taia nandeha goma magnaraka lalana tabe mazava ny Samborano ary raha zegny tsy miany nomoaly nisy goma magnaraka lalana zegny amin'ny avaratra agny ino raha misy amy quartier nadalovandreo zandry reto misy dada vazaha vraiment les vazaha les oreilles les yeux bleus zandry reto koa nandalo amy goma amin'ny ambiance ndreo amy fasiny dada vazaha ty baka amy tsika agny baka olo zatra koa fa rivariva na tsy hainky ty hoandry oro Majunga hoe zay mipetraka amy baraza na hoe amy lavaranga ohatsika varatra agny ro olo amy fasiny dada vazaha ty mipetraka amy lavaranga lalabe mampisarika ro azavaiko tsara raha misy
ro petraka amy lavaranga io ne tsisy raha natao fa hoe la famille camarade mipetraka ny fa leto zandry manafy lagoma nagnaraka lalagna andra hariva io haligny io nikaiky filiky polisy atreny ty dada vazaty izy koa izy nikaiky filiky nataony fa ireo olo amy fasin'ny tragnonany tsy mikotrana izy tsy magnino amy baraza io amy lavaranga io nataony fa matsinitsiny mamoa izy mandro navy baka tany baka polisy reto ro polisy iny koa navy teo endro olo aby reto fa tsy olo nitsinitsiny tsy olo nitabataba bokoa navy teo zay navy kodifily amy jiranina roa eto zegny fa nareo zegny matsy laigny tompotrano zay tsy ao nantsitsiny zay mipetraka amy barazany eto zay mikoragna zay tsisy nantsinitsiny fa teo ndraiky nisy ro jeune maromaro aby zay baka tsy moagny ro nagnavaratra ro migoma zay mafandeha ro ro nagnavaratra kakorinao bon volagnindreo polisy regny bon ok mazava zay nagnavaratra ro polisy regny donc tsy haiko na nazondreo zandry aby regny na tsy nazondreo za tsy sûr fa ino suitiny après raha nisy après nikaiky zandary dada vazaty izy fa tsy nikaiky polisy eky fa zandary mihitsy ny ka iny dada mena sofiny ty garamaso vazaty tsy eny ino raha nikoragnesiny tamindreo gendarme reto fa ro gendarme io navy baka tagny tsy nandeha tamindreo olo amy fasinazy fa nandeha taminazy tao trendriky quelques minutes après ro fa nandeha nagnatony ro olo teo igny nisamborindreo araiky tamindreo olo teo nisamborindreo gendarme koa araiky tamindreo olo teo nefa nitopitra mipetraka io isikariva nandesindreo tamy gendarmerie samby rano be mazava raha ty izy koa navy tagny mon dieu seigneur Jésus Marie Joseph tsy sako koa boaka eto sariny olo io olombelo tsy manatsiny innocent tsy nagnino donandro tamy vodipasy tamy gendarme be mazava ny samby rano potiky sofiny jiaby mandeha lo horogno jiaby mandeha lo atsika mikoragna zao sanatriany vavana maman'io papay zay nangala confirmation olo araiky ex journaliste mbola namane raha zegny nisy mariny teto naraiky confirmation nisy mariny raha zegny teto zoko be merci volanko taminazy zegny ve ny gendarmerie iaro ny vahoaka police pirenena fa navy teo ny confirme fa tsy ro amy fasiny le zany ino amizay raha io koa fa komansy ny paritaka koragna io tabe mazava ny samby rano nampifasindreo gendarme reto dada mena sofiny ity ndraiky niany tsy hita hoe nandeha dada mena sofiny io olo tsy magnino innocent amizay marary non mon dieu apetrako aminao ministry ny gendarmerie miadidiny gendarmerie malagasy raha zegny fa nisy confirme volanko zany nagnotany tsy olo araiky aroe telo ziska amy quartier io nagnotaniako sy nisy teto be mazava ny samby rano bon en bref nefa igny atsika hitrika amy raha politique général motro volagniny din azo matileny topasina rano koa topasina rano zegny raha ataony fitondragna azy io mangitakitaka mangororo mitiramba lao izy ny vaza ny fitondragna mianakavy nahita rahany boaka tanipaly ino raha atsika jiaby nahita tsy bodianako Nepaly igny fa nazaveko nipaly fa tiny komiky koa tsaroa atsika raha joela ny volagna tamy gaskara tamy resaka banky mondialy hoe
tsy marigny compte-ny banque mondiale hitanao zegny izy izy fa tsy zegny no izy izy niato tsy revi tsara izy izy fa tsy azoro site-ny banque mondiale nao zegny izy tamo Gasikara niany za mamaly anao rajoela parce que anao nivolagna tamy TVM fa hoe olo 2,000 amanjatony no voasambotra tsy azoro télévision nao président koa taminay tamy France teto tamy le 10 télévision nao rajoela tsy azoro ta Nepal télévision nao rajoela tsy azoro fa aza vandesanao vahoaka tsisy olo 2,000 voasambotra zegny ary tsisy olo nitifirigny naratra tamy télévision TVM to izy mivolagna raha mampalaelo anao ray aman-dreny mitondra firenena vandy raha ndeha volagninao ny vahoaka télévision nao tsy azoro donc ataova jour télévision nao amy vivatreko za tsy melo za ty eto aligny matragna marandregny ariva za mizaha journal d'Afrique za mizaha France 24 za mizaha la 2 za mizaha la 1 za mizaha 14 za mizaha 15 za tsy nahita ro nivolagna zegny fa tsy haiko taia télévision hitany rajoelanazy zegny tsy haiko télévision sadika donc fa mahina anao mavandy amy vahoaka mahina anao mavandy amy vahoaka président mampalahelo le toetsaigny zegny ve zay mbo agneky andendesinao koa amy 3e mandanao azafady ambilafo zay nangery antany masigny nandika tany fady zay mety sasanao amy vola fotsy mety ampisaigna amy fandrama madio fa koa anao ndipody eo anditondra Madagasikara indraiky mandeha koa azafady tsy agny lalagna ozibe za tsy maty agnombiky anditony kijetra tsy possible tegna tsy possible koa za fedy anao tsy mipody eo ataova karaha Sarkozy anao sady anao baka olobenao nagnamenao 8 cm baka Sarkozy ke nitiako volahiny zegny aza vandesina vahoaka ziska amy télévision mpanjakana anao mbola mavandy ziska amy ray aman-dreny anao mbola mavandy et en plus tiny grave le mpagnaradia izy revo ro jiaby volako vangoeny azo matileny ankofo ozy izy din von tuberculose mivolabolagna amizay mikapokapo aleko ohatra ray aman-dreny anao ajaigna anao tsy mety voaja ary tsy possible aminao mihitsy hajaigna généraly Richard Ravalomanana za magnano agnaranao hoe général Lakasy maro général hitako ta Madagasikara maro général hitako andafy eto on retraite on mbola amperinasa korotambindreo tsy andesindreo partout donc za matoky ndray anao mandrialy mbola ondagnanao koa ikorotambinao Lakasinao ino la nambarany général Ravalomanana valiko anao général hoe tsy tokony ireo manamboninahitra niboaka tamy akmily no agnakorontagna ny firenena mitody tsy misy fa ny ataony veriny anao man niboaka tamy l'école taia na gendarme anao me général
Lakasy. Anao niboaka tamin'ny l'école taia na officier na général anao, Richard Ravalomanana, tsy tamin'ny Akimily. Nadignanao moa action nataonao 2002, nadignanao moa action nataonao 2009, nidariko ny tifitry. Niany anao mahay mivolagna fa hoe tsy tokony ataony manamboninahitry zay niboaka amin'ny école Akimily ny agnakorontagna firenena. Mo tantara tsy fagnadigna mo général. Nataonao izy valiny vahoaka aminao zo ambozogno baka rano, antapokôrogno rano. Niany izy hoe tsy ny manamboninahitra niboaka tavy tao amin'ny Akimily no azo magnakorotagna anareo tompony fogone mamonomotra amin'ny azo matileny amizay mitsemboko sempotro. Adignanao ny nataonao, adignanao tifitry nataonao vahoaka, dariko nataonao vahoaka tam'izany andro zany izy n'apôstôly. Niananao magnaso farany anao misy fagnahy misy jery, mialatsiny aminao anao na ray aman-dreny placenao koa fa tsy hainao mametraky izy. Zay hetanora miaraka amin'ny vahoaka magnapetraka anao placenao, fa anao koa fa tsy hipetraka anao mety mitsanganao koa na anao mandry. Fa anao kaza magnano farany may mivolagna hoe tsy tokony anareo manamboninahitra, fa anao managna ino? Manambatra. Keniananao may magnanitra reo zandronao afara reto. Impiry général Ravalomanana, Richard Lakasy, impiry mialatsiny elako satroko ny elako fombo. Général Ramakavelo magnanitra anareo, mba nitandrignesa anareo olobe izy iny, boko bebe nao koa en plus, fa ela retraité. Izy tsara tsy magnanatra anareo, boko igny général fa ela nandilitra anao. Igny ny tokony alainao taka général Richard Ravalomanana o, fa tsy anao mikapokapo. Fa tahoragna boka jiaby zeny. Mavozoko ny rojo hoe zegny ny fidianako iran-tain moto. Azo matileny ane fitondragna zo hoe mitsemboko azy. Après vangoeny tuberculose amizay ro jiaby mikofokofoko, isak'olo amizay mikapokapoko. Araiky zay. Mitodika amile zalahy député honorable tsy vahiny za. Député honorable tsy vahiny nivolagna hoe anareo mpanoatra ny tokony atao evasanina satria masonareo vo cataracte. Valiko mora anao député tsy vahiny. Nianty anao vahiny, fa anao teo boka tsy vahiny, nianty anao vahiny, valiko mora hoe azovoma misy aretiny ny tokony atao evasanina. Ny mpanohitra tsy ambelanareo mivolagna, ny mpanohitra tapainanareo vava, sa anao député tsy vahiny managna aretiny fahaseporana tokony mandeha mita Maurice ambararajoela anao lefana. Anao ny tokony atao evasanina parce que anao sepotry lava. Matoa le mpanohitry mivolagna, ary matoa le mpanohitry toananareo. Anareo ne zao magnano ny place ny mpanohitry, anareo ne zao milomay amin'ny réseaux sociaux plus que zay. Zay ne calme. Fa anareo tsisy tsy miwatawaty contre faiky tsy haiko nino jiaby alefanareo ministre tsy haiko direction de serasera. Non, attends. Zegny anareo matanjaka. Olo roapolo 5 mampiozongozogno anareo amin'ny réseaux sociaux. Tsisy valera. Tsisy valera anareo. Intsakeko koa vahoaka ny saoty. Ampaladia.
en dessous les semelles ny chaussure anareo amizay parce que raha ataonareo fa trop saison tsisy raha nanjary ry sasan'izay baka karaha ataondry azovy nde noho ny agnaranazy za fa mitokika Maradona vola mianta anao karaha agnaranao vola mianta nefa nanao tsy ilionao le agnaranao vola mianta Maradona ino raha nabarany hoe tsy vavabe eto amin'ny réseaux sociaux moi Madame Maradona la victoire azo amin'ny urne fa tsy azo amin'ny lio apodiko aminao victoire fandresegna azonao amin'ny urne fa tsy azonao amin'ny lio tsy haiko ny dikan'izay anao zay boka ndraikindraiky anao zinzin elo hoe mba mbaraza koa ny madamo Maradona vola mianta tsy haiko vola magnino anao depuis 2009 nianatsika 2025 mba iny fifidianana ara-dalàgna nisy ta Madagasikara mba tongona aminakany heureusement nisy hery rajaonampiany fa adotsika le 5 ans ny hery rajaonampiany fa nareo nitondra teo transition nitarinareo 5 ans tsy agnatin'ny constitution déjà 3 à 5 mois maximum 6 mois transition nitarinareo 5 ans lalàgna zegny Maradona lalàgna zegny tsy vahiny député lalàgna zegny raha olo digny volagna izy mahay lalàgna io après hery rajaonampiany navianareo teo ino en force c'était pas dans l'urne anareo ny gagné mais dans le sang des peuples keniana anao ndy volagna aminaka hoe fa tsy amresaka vavabe amy serasera amy tambazotra réseau eto no atagnan'olo mandresy fa anatin'ny fifidianana nde liste électorale détournenareo résultat détournenareo CNI afodinareo vava ACC afodinareo vava justice afodinareo vava ACJ tsy sasany mihina volam-bahoaka niananao volana zay madame Maradona vola mianta anao kaza mianta eky pitrako anao nefa volaniko sanandro madame za misy anabavy za misy sanaka viavy za misy zafy viavy anao fa petrako ny place no anao mangala coin fa io tsy possible ipodiana ny Rajoelina 3e mandat tsy possible vita nefa anareo fa navy amin'ny arrivé hoy izy zoky la rosy zay donc ambalio valizy miala directeur général ny tiako nino communication moi hitanao mihitsy hoe iraka alonareo volagna alonareo moi raha tsy velotegna nareo za zoky be zao ndirain'olo tsisy olo magniraka za masake volagna miboa eto olo volagna fa zany rain'olo za maleo tegna nakaza tompony arety ny faty tsy loko za tompony fa koa hiaro vahoaka hitandregny vahoaka ataoko hiaro vahoaka ny ataoko fa za tsy andeha avandy amy vahoaka raha tsy vitako fa hiaro vahoaka ndraiky ataoko mampitandriny vahoaka ataoko mampilaza raha mariny vahoaka ataoko fa eto tsy eniky nisy olona saky io fa maromaro teto fa maromaro teto contact za koa volagna raha raiky tamy 2009 manona agnaran'olo raiky ny rainy Rajoelina nitsakaraka za tandafy teto amiagna plasy indre napodiny teto olo nde olo io za matoky izy mitandregny za izy donc mahay hoe marigny raha volagny zoky be
tsy rajoela mihitsy mipitondra tadiavo ty araka iasa aminaka wala tsy raha vatomanga wala tsy club 48 za miasa amin'olo madio fa tsy olo maloto raha koa fa maloto zegny nampianarin'olo beko za dans le corbeil dikan'zegny GT fa za tsy andeha hitsompogny raha maloto na andeha isikigny raha maloto jamais de la vie raha jiaby ataonareo vahoaka io tsy anagnanareo egna maso 16 ans tsy social mbahoaka tsy sécurité mbahoaka ravenareo tanànan'olo diadiavinareo tanindrazanan'olo fasandrazanan'olo ravagninareo ampidirinareo raha fady zegny anareo mivolana fa mitondra nahe fady zehe fako maloto fady zehe loto tiranisy za tsy mivolagna tamin'ny tavaratra tagny paradis fa raha tsara nisy tamin'ny Tadiego Tambariobe igny faritravaratra igny hoe olo mitsompigny amin'ny poubelle mialatsigny za aminareo mpagnano izy amin'ny fotoagna zao fa nanjary nisy amin'ny Ambariobery mitsompigny amin'ny poubelle nisy partout à Madagasikara mitsompigny amin'ny poubelle sagnatria volagna mialatsigny amin'olo jiaby fa masotsika jiaby mahita raha zegny fa mason'ingay raha tsy vahiny député vony katarakty sempotro io tokony atao evasany tsy mahita mampalahelo anao mizaha capitale de Madagasikara olombelogno zala mitsompigny hanigny miaraka amin'ny fandroaka agnatin'ny poubelle zegny mpitondra mahe ary efa miparitaka eraka ny Madagasikara olombelogno mihina ndraiky fandroaka agnatin'ny poubelle mon Dieu Seigneur mampalahelo zegny mpitondra mahe zegny olo andeha tenenareo mbola toananareo non atsika zao mandeha Anatananarivo mpitsompigny poubelle koa fa misy kare baka ampefora tsy mahazo mitsompigny poubelle Androsipatrana baka Androsipatrana tsy mahazo mitsompigny poubelle 67 etc non nanjary nisy tompiny koa poubelle zao Madagasikara olombelogno ndraiky fandroaka sagnatriany vava raha de lela Zagnahary nagnino loatra tanànane Diego fa misy Ambariobe tsy volagny teto zany volagny Ambariobe io bazary io anao manonga l'escalier en face ny rond-point tsy voapodindreo volan'ny rond-point noandreo io fa misy mpangataka io tampoko anao mizaha olo baka ivelany io bazary io bazary ny Ambariobe io fa misy mpangataka andrefany zo quartier nabe natombo zany natarimigna za amin'ny agnarany hoe andrefany bazary zay baka izany maro izy misy poubelle fa misy tompiny poubelle io non manotantegna anao za ty moa Madagasikara sa za ty aia ndre film ny someny ino ma titran'zigny Will Smith La Légende za baka film La Légende izy ndraiky chaîne mandeha mikarotana poubelle tsy ty mananjary Will Smith misoma film Madagasikara ke amin'ny poubelle mivantana igny ane film science fiction igny non amin'ny Madagasikara igny nanjary réel mampalahelo anao mahita zala Madagasikara nanjary tsakaren'olo poubelle andakoron'olo angalahatra tsariana ve niatra anareo madame
moi raha tsary nisy tagnatin'ny 65 ans niananareo navy eo nampidriky olo agnaty-kizo anareo bokoa ndy volagna aminay hoe andikitigna article 63 anareo ko nagnano constitution io ambila io honorable Nicolas baka betroka fa mivolagna aza kitigna ny lalagna fa lalagna io n'olo jiaby même anareo nagnano zo ambila io ko fa tapitry miala zay ko fa tapitry miala ambaleo valizy taila roto izy ny vazaha fa tsy eto anareo ndeka dala zay eto mampalahelo le toetsaigny zalahy tegna mampalahelo zegny le fandrosoana zegny le non hoe Madagasikara mamirapiratra ho izy mandroso non izy eo fa nivady koa lelanany tsy le mandroso Madagasikara aezany maro izy fa Madagasikara mandroso magnaty ny vahoaka nino fagnataonana vahoaka ataonareo arrestation fagnagadragna famorongana dossier zegny fampandrosoana malagasy reny tia ndeha tandrazana sakana zay fandrosoana tampoka avy any samboriny normal zay mivangabia sans retour zay koa ndeha agny zay fa mivangabia sans retour zay boka agnarany bia Madagasikara zio anao koa fa mivangabia ndeha na Afrika anao ndeha iany tamy misy anao ndeha Madagasikara anao fa mivangabia agnarany sans retour mampalahelo mampalahelo zany tandrazako ke atsika vahoaka atsika kazakadalendreo ne ino volagnandreo amy réseaux sociaux nde ino volagnandreo amy TVM amy télévision ndreo na radio ndreo objectif ro miala point basta tsisy troisième mandat na ro zegny fa ro zio boka ino raha tia ataondreo zio atsika jiaby fa may fa ro ikitiky io article 63 io za fa nivolagna tsikoriky biby andavaka anareo koa ndy ikitiky io ndery député sasasasany miaraka aminareo fo contre anareo ndy ikitiky io article 63 vas-y fais-le et on verra la suite donc itia io tsika mahita tatoy ivavany Maradona maisy matanjaka sa ny fikitianareo 63 article 63 amy constitution zay manakagny mazava hoe 2 mandats tapitry tsisy prolongation koa anao fa nagnano prolongation tamy transition ino koa tadiavinao tandrazagna fanalafinareo Madagasikara fanalafinareo nipotehinareo nampidobonareo tosa mbola ino koa isorako atsika jiaby nagnaraka teto jusqu'à ny farany ambava homagny apo mieritreritra za tsy lampanjery abako za tsy tragnony fagnahy fa koa raha mahazo atsika ô tsy mpahazo olombelogno any le seule solution niaraka atsika jiaby andravagna ty fitondragna ty ro koa matoky valerandreo ro tsy tokony milingilingy amy réseaux sociaux eto ro koa matoky valerandreo ro tsy tokony mamona azy matileny manjary mitsemboky ro tompony fony vony tuberculose ke eto zany magnano velomatsika jiaby ciao bye